بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الزمر сурэм дыхэтщ дэ тэфсир дерсхэми. Дерситӏ екӏуэкӏа си гугъэм абы ипэ итым иту сыщымыуэмэ а сурэм ехьэлӏауэ. Ауэ екӏуэкӏами жыжьэ дынэсакъым. И пэублэм дей дыщыӏэу ара. Зумэр сурэр езы псалъэм къикӏыр-тӏэ гуп, гуп жиӏэу ара. Щӏыфӏащари гурыӏуэгъуэ ар и кӏэм дей къэкӏуэну ар Алыхьым жиӏэщтым. Сурэр зэриухыр а псалъэра тӏэу къыхохуэ. Нэхъыбэ дыдэу мы сурэр зытещӏыхьар псори зытеухуэжара, лъабжьэу щыӏэм я лъабжьэжра, Къурӏэныр къыщӏехара, лӏыкӏуэхэр къыщӏагъэкӏуара, диным купщӏэ нэхъыщхьэ дыдэу хэлъра, сыт ар жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэра, тэухьид жыхуэтӏэра. Мис абы хуабжьу тригъэчыныхьу щытщ мы сурэм. Къытригъэзэжмэ, къытригъэзэжурэ лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ къыбгъэдохьэ, зэ зы лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдохьэ, зэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдохьэ. Зыри абы теухуауэ щхьэусыгъуэ къыпхуэмынэжу Алыхь Тэхьэлам псори бгъэдэплъхьэжыну, а ибадэтыр абы епхьэлӏэжыну, зыри абы хомыгъэзэрыхьыну, фэрыщӏагъ уи ӏуэхум хэмыхьэну. Мис апхуэдэу абы утриухуэу щытщ а сурэм. Ауэ абы утриухуэн щхьэ, апхуэдэу ар къыхэпхын щхьэкӏэ уегупсысурэ уеджэн хуей. А уегупсысын щхьэкӏэ узэрегупсысын гуэр уиӏэн хуей, ӏэмэпсымэ гуэр. Уи закъуэ къомыхъулӏэнкӏэри хъун, атӏэ уи япэ зыгуэр итын хуей. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, ар нэхъыфӏу къызыгурыӏуэ. Аращи, и купщӏэр нэхъыщхьэр ара, дэри абы нэхъ тещӏыхьауэ щытыну абы дыщытепсэлъыхькӏэ. Иджыри зэ къыхыдогъэщыжри, ауэ сытми псалъэ къудейуэ диным зыри хэткъым, а псалъэм купщӏэ иӏэщ, а купщӏэр ди гъащӏэм, ди хьэлым, Ди дуней тетыкӏэм къыхэщын хуей, абы нэмысу щытмэ, зыри имымыхьэнэу ара абы. Аращи, а тэухьидыр, мис а шэхьадэр, ла илахьэ иллаллах псалъэр, ар ауэ сытми псалъэ къудейуэ бзэм, бзэгум телъкӏэ, бзэгукӏэ къэпсэлъкӏэ зэфӏэкӏкъым, атӏэ ди гъащӏэм щыщ хъун хуей, уеблэмэ ди гъащӏэ псори абы теухуауэ зэблэкӏыу щытын хуей. Ар япэщӏыкӏэ фӏэщхъуныгъэкӏэ къыщӏедзэ. Щӏэныгъэкӏэ къыщӏедзэ, гурыӏуэныгъэкӏэ къыщӏедзэри, адэкӏэ дуней псом сыт къыщекӏуэкӏым, сыт хуэдэ хабзэ къыщекӏуэкӏми, цӏыху щхьэ закъуэм дей къыщыщӏэдзауэ жэмыхьэтым и дей, жылэм и дей, къуажэм и дей, адэкӏэ къэралым и дей щиухыжу псори къеубыд а псалъэм. Ауэдизу мыхьэнэшхуэ иӏэ а псалъэм щӏиӏэм и мыхьэнэхэм ящыщщ дэ сыт длэжьу щытми икӏи а длэжьыр кӏуэдынуми мыкӏуэдынуми, Алыхьым дей нэсынуми нэмысынуми абы елъыта. Ар ӏуэхушхуэ гугъу ехьауэ, куэди пщӏауэ, куэдми сэбэп уахуэхъуауэ, ауэ зыри къимыкӏауэ, псори кӏуэдыжауэ. Ар ауэдэу хъункӏэри хъуну, щӏэхъункӏэ хъунур, мис а Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэ жыхуиӏэр и лъабжьэу щымыту щытмэ. Аишэ радиаллаху анха и благъэу зылӏ иджыри джахилие зэманым псэуа Ибн Джудӏан, Абдуллах ибн Джудӏан жерикӏи, цӏыхуфӏу дунейм тетауэ жаӏэ, и ӏыхьлы благъэхэм гулъытэ яхуищӏу, тхьэмыщкӏэхэр сыт щыгъуи зыгуэр яхуишийуэ. Мис апхуэдэу цӏыху цӏэрыӏуэу щыта а лъэныкъуэмкӏэ. Я Расул Аллах, уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ, абы ищӏам щыщ зыгуэр сэбэп къыхуэхъужыну, зыгуэр къыхуэнэжыну абы, жиӏэу алейхи сэлату сэлам еупщӏати, хьэуэ жиӏа, зыри сэбэп къыхуэхъужыну ищӏакъым. Абы и гъащӏэм Рэбби гъфир ли хъатиӏэти еумэ дин жиӏащ. Си Тхьэ, си гуэныхьыр къысхуэгъэгъу, къемэт махуэм си гуэныхьыр къысхуэгъуауэ сешэлӏэж, жиӏэу Алыхьым зэи зыхуигъэзакъым абы жерикӏи. Дауэ сэбэп зэрыхуэхъунур? Мис абдей а тэухьидыр кӏуэдати, модрейри кӏуэдыжащ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам лей. зыми ирихынукъым. Фӏы зыщӏам фӏы игъуэтыжыну. Мыуэдэ цӏыхухэм икӏи а диныр яхэмылъу, ауэ цӏыхуфӏу дунейм тетахэм я фӏагъыр, я фӏагъым и сэбэп къикӏыжыну дэн дей? Мыбдей дунеягъэкӏэ къабгъэдилъхьэжыну, зыгуэр ящхьэщихыну, зыгуэр псынщӏэ ящищӏыну, Аллахь Тэхьэлам зыри игъэкӏуэдкъым. Ауэ ахърэтым дей зыри щагъуэтыжынукъым, абы щытмэ ахърэтым хуейуэ щытакъым ахэр. Ахърэтым дей щагъуэтыжынуи гугъэу щытакъым ахэр. Ара? Ауэдэу щыщымытакӏэ нтӏэ зыгуэр къылъысыжыну щхьэ бгъэувын хуей? А тэухьидым, Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм, а иманым псори и пӏэм ирегъэувэж. Япэ итри, иужь къитри икӏи нэхъыщхьэри, и лъабжьэм щӏэтри икӏи. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум зыгуэр фӏыуэ илъагъун жиӏэ. Ар хэлъщ, ӏэмал имыӏэу зыгуэр фӏыуэ илъагъуну. Зыгуэрым щышынэн, зыгуэрым щыгугъын. Мис ахэм нэгъэсыпауэ и щхьэ дыдэм щыӏэ хужыпӏэну, зыгуэрым бгъэдилъхьэну, зыгуэрым ирихьэлӏэну хэт нэхъ зыхуэфащэр жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара зырикӏи гъунапкъэ имыӏэу къэувыӏи. Щымыӏэу зэ щӏыпӏэ деж щимыухыу хэт плъагъуну къэзылэжьыр жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара? Хэт апхуэдэу узыщышынэну къэзылэжьыр жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара? Апхуэдэу узыщыгугъыну хэт къэзылэжьыр жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара? Мокӏи мыкӏи узэмыплъэкӏыу узэдэӏуэну хэт къэзылэжьыр жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара? Мис ар ауэдэу къыбгурыӏуауэ щытмэ, ӏуэхур и пӏэм итура? Псори здэщытын хуейм дей бгъэувауэра? Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэрым бгъэдэплъхьауэ щытмэ, зэбгъэндзэкӏауэра? Мыбдей щылъын хуейр модей пхьауэра? Цӏыху къызэрыгуэкӏыр, цӏыху цӏыкӏур Алыхьым къигъэщӏар Алыхьым и пӏэ ибгъэувауэра? Цӏыху цӏыкӏур тхьэ цӏыкӏу пщӏауэра? Тхьэ цӏыкӏу пщӏауэ абы убгъэдэтщ, Алыхьым хуэдэу фӏыуэ плъагъуу, Алыхьым хуэдэу ущышынэу, Алыхьым хуэдэу ущыгугъыу. Мис абдей зэбгъэндзэкӏа зы мыбдежым дей къезэгъыр нэгъуэщӏыпӏэ пхьа. Ара хьэрыпым зулм жыхуаӏэр, зулм, залымыгъэ зепхьа щыжаӏэм и дей и пӏэм илъын хуейр ипхыу нэгъуэщӏыпӏэ дей пхьауэ щыту щытмэ, къыздемызэгъым дей бгъэтӏылъам, мис ар зулм жаӏэ. Ширкыр зулму щыӏэм, залымыгъэу щыӏэм я нэхъ инщ, жаӏэ. Абы щытмэ, егъэлеяуэ леишхуэ зыбохьэ. Аллахь Тэхьэлам ейр къеӏыпхыу нэгъуэщӏым щептым и дей, абы нэхъ ин зыри щыӏэкъым, абы нэхъ гуэныхьи зыри щыӏэкъым. Иннэ ширкэ, сыт адэкӏэ жиӏэр? Лазулмун азим. Ар хэт зи псалъэр? Хэт ар жызыӏар? Къурӏэным итщ. Псалъэ дахэ жыфӏэура фэ къивгъэкӏыр? Къурӏэным хэт жызыӏауи? Лукъман алейхьиссэлам и псалъэу къокӏуэ ар. Мыдкӏэ а тэухьидыр, а фӏэщхъуныгъэр, иманыр цӏыхум пэжу къыгурыӏуауэ и гум щилъым и дей, Аллахь Тэхьэлам и пщылӏ мэхъу, Аллахь Тэхьэлам и цӏыху мэхъу, абы ипкъ иткӏэ мыдрейуэ цӏыхухэр зыхуэпщылӏхэм псоми къыхэкъэбзыкӏа, къыбгъэдэкӏа мэхъу. Сыт нобэ цӏыхухэр зыхуэпщылӏыр? Жыпӏэу щытмэ, ухуэпщылӏыным къикӏыр уи щхьэр хуэбгъэтӏылъынра зыгуэрым. Атӏэ, абы теухуауэ уи дунейр зыхэлъынра, уи гупсысэкӏэр зыхэлъынра, ар япэ ибгъэщынра? Сыт абы и щапхъэр? Мылъкур абы и щапхъэ, къулыкъур абы и щапхъэ. Сыт нэгъуэщӏу цӏыхум жаӏэнур, зызэращӏынур, нэгъуэщӏынур зэщыр? Мис ахэм тещӏыхьауэ упсэуэ щытмэ, мис ар Аллахь Тэхьэлам ахэр и пӏэ ибгъэувауэ ара. Аращи, тхьэнэпцӏ, тхьэнэпцӏхэм уакъыхэгъэкъэбзыкӏа ухъукъым сытым икӏи. Къинэмыщӏауэ, а иманыр, фӏэщхъуныгъэр цӏыхум щыхэлъым и дей, цӏыхум и гупсысэ нэхъ зэщӏэкъуауэ, зыми нэхъ тещӏыхьауэ, зы ӏуэхуми нэхъ хуэгъэзауэ щытщи мэтынш. Псалъэм и хьэтыркӏэ ерыскъыр дэнэ къыздикӏыр? Аллахь Тэхьэлам и дей. Зыгуэр къыпхуэзыщӏэфынур пэж дыдэу хэт? Аллахь Тэхьэлара. Зыгуэр къозыщӏэфынур хэт пэж дыдэу? Аллахь Тэхьэлара. Къыпхуэзыщӏэр хэт, къозыщӏэр хэт, псори Алыхьым ирехьэлӏэжри, псори и гупсысэр абы дей щыӏэ. Абы дей къикӏыну щогугъ. Зыгуэрым зыщихъумэнуми абы йолъэӏу. Ауэ апхуэдэу щымыт цӏыхур мобыкӏэ, мыбыкӏэ псоми теугуэшауэ щытыр зи гупсысэр. Абы и гупсысэр мис апхуэдэу зыкӏэщӏэжауэ, зым темыщӏыхьауэ, махуэ къэс зихъуэжу, мис апхуэдэу щыт. Тхьэнэпцӏ, тхьэнэпцӏ щыжытӏэм и дей куэдым тщогъупщэ а тхьэнэпцӏыр мис а мывэм къыхэщӏыкӏа е пхъэм къыхэщӏыкӏа е иджыту жытӏа мылъкути, къулыкъути, нэгъуэщӏи. Абыхэм нэмыщӏ иджыри зы тхьэнэпцӏышхуэ щыӏэщ, абыхэм нэхъ гуащӏэжу, нэхъ иныжу. Сыт щыӏэр? Цӏыхур езым и щхьэм хуэпщылӏыжыныр, езым и щхьэр тхьэуэ игъэувыныр. Фрихьэлӏа апхуэдэ? Уэ езым узыхуэпщылӏыжыныр, уэ езым тхьэ зыпщӏыжу узыхуэлэжьэжыныр. Къапщтэмэ, а нетӏэ жыхуэтӏахэр абы хуокӏуэж. Уэ узыхуейр пщӏэмэ, уи щхьэзыфӏэфӏыныгъэм тещӏыхьауэ дунейм утетмэ. Пфӏэфӏу щытмэ, ар фӏыщ, пфӏэмыфӏмэ, ар ӏейщ. Сыт пщӏэми, сыт жыпӏэми абыкӏэ жэуап умыхьыжыну богъэув. Хэти, сыти, зыми зыри хуэбдэнукъым зыгуэр къыппадзыжыну. Сыт абы къикӏыр? Абы къикӏыр Тхьэм и пӏэ зыгуэркӏэ зибгъэувэу ара? Тхьэра апхуэдэу щытыфынур? Езым и псалъэ къэгъазэ имыӏэу кӏуэцӏрыкӏыу. Зыгуэр жиӏами, зыгуэр ищӏами, зыри еупщӏыжыну хуимыту. Нэгъуэщӏыр хуитым абы. Уэ ауэдэу зыгуэру зыкъыпщыхъужауэ щытмэ, мис а Тхьэм и пӏэ зибгъэувауэ, мис ара афараӏэйтэ мэн иттахаза илахьэху хьэуа щыжиӏэр. Зи щхьэзыфӏэфӏыныгъэр Тхьэ, Тхьэуэ зыгъэувыжар дауэ къыпщыхъурэ, жери, езым Тхьэуэ зигъэувыжауэ щыт цӏыху. Аращи, жэуап цӏыхум имыхьыжынкӏэ, зыгуэр къызэрыщхьэщытыр щыгъупщэнкӏэ ӏэмал иӏэм, абы теухуауэ зы щапхъэ къэтхьын. Абу Масӏуд, Ибн Масӏудым, атӏэ Абу Масӏуд жери сэхьаби лъапӏэ щыӏа. Абы я зэманым атӏэ пщылӏхэр, унэӏутхэр щыӏэу щыта куэду. Зыгуэркӏэ къигъэгубжьа хъунт и унэӏут щӏалэ цӏыкӏуми, и губжьыр трикъутэщ, иубэрэжь, кърилъэфэжьауэ иубэрэжьу зы макъ гуэр зэхэсхащ си щӏыбагъымкӏэ. Абу Масӏуд, зыщумыгъэгъупщэ, жиӏэу мис апхуэдэу. Абу Масӏуд, умыбэлэрыгъ, жиӏэу. Арати, апхуэдизкӏэ сыкъэгубжьати, макъым жиӏэри зэхэсх, къызгурыӏуэтэкъым. Зыгуэр зэхэсхт, ауэ къызгурыӏуэт. Гъунэгъу къысхуэхъури, жи, а макъыр жызыӏэр бегъымбарырауэ къыщӏэкӏащ, жи ар жызыӏэр. Алейхи ссалату уэсселам. Абу Масӏуд. Зыщумыгъэгъупщэ, умыбэлэрыгъ. Жери аргуэру къыщызжиӏэм, а щӏопщ иӏыгъти, ар ӏэщӏэхуа мо цӏыху цӏыху лъапӏэр къыбгъэдэту щилъагъум. Аргуэру къытригъэзэжри къыжриӏа Ибн Масӏуд, Зыщумыгъэгъупщэ, мы щӏалэ цӏыкӏум узэрыпэлъэщымрэ нэхъыбэу Аллахь Тэхьэлэ уэ къызэрыппэлъэщынур, жери. Яни уэ зыгуэр къызэрыпщхьэщытыр, мыбы утокӏуэри утегушхуауэ боубэрэжь, иджыту уи губжьыр тыбокъутэ, ауэ уи щхьэкӏэ зыгуэр зэрыщыӏэр зыщумыгъэгъупщэ, абы узэрыпэлъэщынур нэхъыбэжу къыппэлъэщыну, жери. Абы иужькӏэ жи сэ унэӏут си ӏэ къыхуэсӏэтыжакъым, жеӏэ. Си ӏэ къыхуэсӏэтыжакъым, жери. Апхуэдэу щытащ ахэр. Зыгуэр зэхахмэ, абдеж щыщӏэдзауэ нэгъуэщӏ хъуху, а ӏуэхум теухуауэ абы къытегъазэ имыӏэу, тӏэу, щэ, плӏэ, тхуэ яжеӏэн хуейтэкъым ахэм, зэ зэхахамэ, зэхалъхьэти ежьэжхэр. Дэрс кӏуам къыхэдгъэщауэ щыта цӏыхум зыгуэр япэщӏыкӏэ къещӏэ, итӏанэ къищӏар зэхещӏэ, итӏанэ а зэхищӏар ещӏэ жытӏэри. Ар пщымыгъупщэн щхьэкӏэ апхуэдэу щӏэ псалъэр тэтыру жытӏэуращ. Япэщӏыкӏэ къещӏэ, итӏанэ зэхещӏэ, ещанэу ещӏэ а зэхищӏар. Япэ дыдэ цӏыхум къищӏэну иӏэ зыгуэр. Япэщӏыкӏэ къылъоӏэс зыгуэр, хъыбар гуэр. Абы иужькӏэ а къылъэӏэсам теухуауэ мэгупсысэ, и гум, и щхьэм, и псэм зехъуэж. Адэкӏэ абы теухуауэ ищӏэн хуейр ещӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, дунейм ехыжауэ и ӏыхьлы, и благъэ гуэр абы и хъыбар зэхиха цӏыхум. Мис ар къищӏа, къэщӏэнра? Къищӏа иджы. Ыхьы. Абы къыкӏэлъыкӏуэр сыт? Зэхищӏэн. И гум щӏохьэ. Фӏэгуэныхь мэхъу, нэгъуэщӏ зыхещӏэ зыгуэр, ара? Абы къыкӏэлъыкӏуэжыр сыт? Абы къыкӏэлъыкӏуэжыр адэкӏэ диным абы теухуауэ къигъэувыр сыт? А уи зэхэщӏэныгъэр дэнэ здынэсын хуейр, адэкӏэ блэжьын хуейр сыт? Гъунапкъэ гуэрым уимыкӏыу щытын хуей. Мис ахэр псори зэгъусэу, мис апхуэдэу зыр адрейм къыкӏэрымыхуу щыщытым и дей, мис итӏанэ мэхъу диныр щӏыпӏэ нос, а тэухьидри тэухьид мэхъу. Ауэ абыхэм ящыщ зыгуэр къыкӏэрыхуу щыщытмэ, абы теухуауэ тэухьидми а фӏэщхъуныгъэми ныкъусаныгъэ къыхохьэ. Зы щапхъэ къэтхьын, мис а Алыхьыр ди фӏэщ мэхъу, ӏиман дбгъэдэлъ жыдоӏэ, ауэ ӏуэхур щӏыпӏэ нэса иужькӏэ Алыхь Тэхьэлэ къытщхьэщыту, Алыхь Тэхьэлэ дэ тщӏэр къыддищӏу, абы теухуауэ жэуап дигъэхьыжыну демыгупсысыхыу долэжь зыгуэр псалъэм и хьэтыркӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мор псалъэ къудейуэ къэнауэ ара? Сэубан, радиаллаху анху, къиӏуэтэжа бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам жиӏауэ, Сэ къэсцӏыхужыну жи си ӏумэтым щыщу зы гуп Къемэт махуэм къекӏуэлӏэжынухэщ. Тихьамэ бгыхэм хуэдиз псапэ къахьауэ жи. Хужьу жи бгышхуэхэм хуэдэу ауэдиз псапэ къахьауэ жи. Ауэдиз псапэр сабэм хуэдэу зыри къимыкӏыу Алыхь Тэхьэлэм игъэкӏуэдыжынущ, сабэм хуэдэу ирипхъыжынущ. Абы сыхуейкъым сэ жиӏэу. Тихьамэр сыт зиӏысыр? Тихьамэр ар хьэрып щӏыналъэмкӏэ тӏууэ ягуэш а хьэрып щӏыналъэр. Зыр Нэджд, Нэдждыр нэхъ ӏэтауэ щытыра, нэхъ бгылъэмкӏэ щыӏэра. Мыдрей Тихьамэ, и лъабжьэм нэхъ щыӏэр Тихьамэ. Мис а Мэккэ, Мадинэ, мис а лъэныкъуэхэр, Хьиджаз жыхуаӏэр, мис ахэр Тихьамэ. Мис абыкӏэ щыӏэ бгы гуэрым и гугъу ищӏурэ, алейхи сэлату уэсселам, яцӏыху гуэр зытым иджы бгы хужь. Хужьу нэхъ къыщӏыхигъэщыр жаӏэ, псапэр дахэ адэ хужьӏэ. Абы ещхь зыгуэркӏэ. Псапэ ящӏа хуэдэу екӏуэлӏэжынущ, ауэдиз и инагъыу, и куэдагъыу. Ауэ мо сабэм хуэдэу игъэкӏуэдыжынущ. Сабэм дей къыхэщри хьэба, хьэба мэнфур. Ар зиӏысыр мо щхьэгъубжэр нэгъуэщӏыр дамэдазэу щытым дей нэху, дыгъэ нэху къыдидзэрэ мо щӏыпӏэ дытридзэу щытмэ, укӏуэцӏрыплъмэ, сабэ гуэр плъагъуа? Мис ара хьэба жыхуиӏэр, хьэба мэнфур жыхуаӏэр. Мис апхуэдэу къыщӏригъэдзыжынущ апхуэдиз псапэр. Цӏыхум ауэдизу гугъу ехьу илэжьар. Я Расул Аллах, хэт ахэр къыджепӏам арат, дэрикӏи дызыхуэсакъыжынт абыхэм ящыщ дымыхъун папщӏэ, жерикӏи щӏоупщӏэ а Сэубан. Ахэм жиӏа фи къуэш, фэ фхуэдэ дыдэщ ахэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар мэлэӏичкъым е жынкъым е нэгъуэщӏ цӏыху фэ езым фэ фщыщ. Фэ фхуэдэу икӏи жэщым къотэджыжри нэмэз гуэрхэри ящӏ. Яни мыдрей фэрдхэм и гугъу ищӏыххэм, адэ абы щӏигъужу псапэ гуэрхэри ялэжь. Ауэ, жи, ауэ. Ахэр, жи, Алыхь Тэхьэлам хьэрэм ищӏа ӏуэхум я закъуэ къыхуэнэхэу щытмэ, жи, макӏуэ, йопхъуэр йолэжьри, ялэжьри йожьэж. Яни Алыхь Тэхьэлэр щымыӏэу къащохъу, жи, абдежым дей хьэрэм гуэр ялэжьыну ауэдэ утыку щихуам и дей, я закъуэ къыщынам и дей, Алыхь Тэхьэлэр щымыӏэм хуэдэу къащыхъуу ялэжьри йожьэж. Ар абы и зы щапхъэ. Адэкӏэ сурэм япэрей аятым тӏэкӏу дытепсэлъыхьа, етӏуанэу къакӏуэ аятым жиӏэр мис а тэухьидым теухуауэ Ала лиллахи динул хъалис. Дин къабзэр Аллахь Тэхьэлам ейщ. Яни ар зыхуэгъэзэныр дин къабзэр, гьибадэтыр къабзэу зыхуэгъэзэн хуейр Алыхьым и закъуэ, нэгъуэщӏым ар хуэбгъазэ хъунукъым, нэгъуэщӏым ар бгъэдэплъхьэ хъунукъым. Ар зэщхьыр фэлиллахил хьэмд, хьэмдыр, щытхъур нэгъэсауэ зейр хэт? Аллахь Тэхьэлара. Ауэдэ дыдэу лиллахи динул хъалис, дин къабзэри зейр зыхуэгъэзауэ щытын хуейр хэт? Аллахьым и закъуэ, нэгъуэщӏым ар бгъэдэплъхьэ хъуну. Нэгъуэщӏым бгъэдэплъхьэн дэнэ къэна, Аллахь Тэхьэлам хуэблэжьым нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэбгъэзэрыхьауэ щыту щытмэ, ар къыпхуидэнукъым Аллахь Тэхьэлам. Сэ сыхуейкъым къыбжиӏэну абы ауэдэ лэжьыгъэ. Сэри къысхуэблэжьу, нэгъуэщӏым и ӏыхьэ гуэри абы хэлъу, сэ нэхъ жумарт щыӏэкъым, жи Аллахь Тэхьэлам. Къыхузогъанэ, жи ар псори абы, а зыхуэблэжьа, а ӏыхьэгъу къысхуэпщӏам псори къыхузогъанэ, жи. Сэ абы сыхуейкъым, абы къеӏыхыж уи псапэр, къыжиӏэну Къемэт махуэм. Ар хьэлэмэт-тӏэ. Аращи, къабзабзэу щытын хуей, хъалис жиӏэр къабзабзэрэ Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щыхуэдлэжьым и дей нэмэз ирехъу, нэщӏ ирехъу, сэдэкъэ ирехъу, нэгъуэщӏ ӏуэхуфӏ гуэр ирехъу. Псори Аллахь Тэхьэлам щыхуэтщӏэм и дей къабзабзэу фэрыщӏагъ зыри хэмылъу щытын хуей, ауэдэу щымытмэ, къабыл имыщӏыну ара. Ауэ, жи, ауэ мыдрейуэ а мэккэдэсхэм и деж ар къыщыщӏидзэри, ауэ абы ямызакъуэу абы я зэманым псэуа Аллахь Тэхьэлам нэмыщӏ телъхьэ нэгъуэщӏ гуэрхэр зыщӏахэм телъхьэ, лӏо абы къикӏыр? Аулия жиӏэ псалъэра. Аулияр телъхьэу зэдзэкӏа. Телъхьэм сыт къикӏыр? Телъхьэ жиӏэм сыт къикӏыр? Мыдэ зыгуэр къытелъхьэ жиӏэу ара? Псыр псыкӏэ зэпкърихащ зыгуэрым. Псыр сыт зиӏысыр жаӏати, гупсысэ гупсысэри псыр псыщ жиӏащ, нэгъуэщӏу хъужынукъым. Аращи, уи телъхьэр уи телъхьэщ. Телъхьэр зыгуэркӏэ къыпщхьэщыжу, къыбдэӏэпыкъуу, къыбдэуву, нэгъуэщӏу щытрэ, гъунэгъуу къыбгъэдэтрэ. Мис ауэдэ Алыхь Тэхьэлам гуэбгъэувэ хъунукъым, уи зэхуаку къыдэбгъэувэ хъунукъым, жиӏэурэ. Мис апхуэдэу зыщӏахэм, жи, уеупщӏу щытмэ, лӏо мыр щӏэфщӏар? Жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, Ма нагьбудухум илла лиюкъэррибуна илаллахи зульфа, жаӏэ. Дэ мыбыхэм мыхьэр ауэдэу щӏэтщӏар, жаӏэ, икӏи мыбыхэм дыщӏыхуэлажьэр, дыщӏыбгъэдэтыр, мыбыхэм адэкӏэ Аллахь Тэхьэлам гъунэгъу дыхуащӏыжын, Аллахь Тэхьэлам и дей арэзыныгъэ къыщыдлэжьыфын, Алыхьыр абыкӏэ арэзы къытхуэхъун папщӏэщ, жаӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыхьэр тхьэуэ дыбжауэ аракъым дэ. Атӏэ а тхьэшхуэм псоми къащхьэщытыжым гъунэгъу дыхуащӏыну дыщыгугъыура мыбыхьэр? Ыхьы. Мис ауэдэ ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ, яӏэт абыхэм. Ар абы дэсхэми яӏа, нэгъуэщӏ дин зезыхьэхэми яӏа, зэмыщхьурэ, зэмыщхьурэ. Хэт а, мис а мывэ, пхъэ, нэгъуэщӏхэм, жыгхэм къыхэщӏыкӏахэм, ахэр зэрымывэм щхьэ хуэлажьэратэкъым ар. Атӏэ сытыт? Ар зыгуэрым и сурэтурат, ар зыгуэрым и теплъэу ящӏауэрат. Е цӏыху сурэт, е мэлэӏич сурэт, е бегъымбар сурэт, мис ауэдэу Алыхьым нэхъыфӏу илъагъу гуэрым и сурэт гуэр. Арат абы и лъабжьэр. Хъун, ауэдэу фщӏащ, ауэ фыкъэзыгъэщӏар хэт? Фи Тхьэ дыдэр хэт? Уафэри щӏылъэр къэзыгъэщӏар хэт? Уафэм къехри къезыгъэхыр хэт? Жаӏэу уеупщӏу щытмэ, Алыхьращ, жаӏэ. Ар Къурӏэным итщ. Нтӏэ, арамэ, мыбыхэм щхьэ фахуэлажьэрэ? Мыхьэм къикӏыр сыт? Яжепӏэу щытмэ, мыхьэм дащӏыхуэлажьэр а Тхьэшхуэм гъунэгъу дыхуэхъун дахуищӏын папщӏэ, жаӏэ. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ. Иджы ар Алыхь Тэхьэлам къахуидэкъым, ар ширкщи, ар здэнукъым, жи сэ. Сэ сыхуейкъым абы. Фэ, фэ фызыхуейм хуэдэу сэ фыкъызбгъэдэтынура? Аращи, аятыр зэриухыр Инна Аллаха яхькуму бэйнэхум, Алыхь Тэхьэлам абыхэм я унафэ ищӏынущ Къемэт махуэм. Къигъэшынура? Ауэ нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщылъыхъуэн хуейщ ар, нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэм абыхэм ящӏэм теухуауэ абы кърикӏуэнур. Кърикӏуэнур Аль-Ахькъаф сурэм и кӏэхэм дейщ къызыхэщыр щӏэныгъэлӏ. Мис а мис апхуэдэу ди зэхуаку къыдагъэувахэм иӏэ иджы зыгуэр къытхуащӏэфмэ, зыхуевгъащӏэ, жери итщ абдежым дей. Щхьэ къыфхуамыщӏэрэ зыгуэр жиӏэу. Мис апхуэдэу ди зэхуаку къыдэбгъэува. Аращи, мы аятым дей къыщыкӏуам и жэуапыр модрей нэгъуэщӏ сурэм, ар иджыри мыдэ сурэ зыбжанэ дэкӏа иужькӏэ хэтурэ, и жэуапыр абдей къыщокӏуэ. Ар гъэщӏэгъуэн а зыщӏыпӏэ дей зы аятыр щыщӏедзэри, абы и жэуапыр модэ зыщӏыпӏэ дей итщ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Къурӏэным. Къурӏэныр псори пщӏэн хуей, Къурӏэным утепсэлъыхьын папщӏэ. Къурӏэныр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ и пэри и кӏэри пщӏэн хуей. Псым псори зэпыщӏэжа, зыр адрейм епхыжа Къурӏэныр тхылъымпӏэ зыбжанэу щхьэхуэ-щхьэхуэу щыткъым, атӏэ зы тхылъщ. Зы тхылъу Алыхьым къригъэха, зы Тхьэм къригъэха, аращи, зэпыщӏэжа, щызэпыщӏэжакӏэ зыр зым епхыжауэ щыт. Нтӏэ, мыбдежым дей занщӏэу щыжиӏэ хъунутэкъэ мобы нэс имыхьу, жыфӏэмэ? Жыфӏэну? А? Зыгуэрым жиӏащ. Зыгуэрым жиӏащ апхуэдэу. Лӏо жыфӏэну фэ? Занщӏэу мыбдеж щхьэ къимыхьарэ абы и жэуапыр жиӏэмэ, сыт жыфӏэну? А? Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу зэхигъэува ар зы. А? Нтӏэ, апхуэдэу тыншу щытатэмэ, Къурӏэныр тыншу апхуэдэу къыбгурыӏуэу щытатэмэ, щӏэныгъэлӏрэ Щӏэныгъэншэрэ щыӏэжынтэкъым. Ара? Щӏэныгъэлӏхэр сыт нэхъ щӏыхиӏэтыкӏыр? Мис апхуэдэ гуэрхэр къагуроӏуэри ара? Модрейхэм къагурымыӏуэ гуэр къагуроӏуэ абыхэм. Аращи, абыхэм хузэпкърахыж. Аращи, мис ари абыхэм щыщщ а щӏэныгъэлӏыр абдежым дей наӏуэ щыхъур, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъымрэ зыбгъэдэмылъымрэ. Сытми, Къурӏэныр зыр зым пыщӏэжауэ щытт. Зы аятым адрей аятыр зэпкърехыж, зым дей къыщыкӏуар нэгъуэщӏыпӏэ дей, зым дей кӏэщӏ, адрейм дей кӏыхьу. Ауэдэу щыт, зым дей кърегъажьэри, нэгъуэщӏыпӏэ дей щеухыж. Псалъэм и хьэтыркӏэ Муса алейхьиссэлам и хъыбарыр. Къурӏэным дэнэ дей къыщыхэщыр? А? Дэн дей жаӏэ. Дэн дей къыхощ, уеблэмэ, Къурӏэныр Мусэ теухуауэ, Мусэ теухуауэ пӏэрэ, жигъэӏэ. Зы сурэ блэмыкӏыу пхужыӏэну, куэдым хэтщ. Ауэ зэрыхэтыр зэхуэдэкъым. Хъыбархэр зэмыщхьурэ къызэрыкӏуэр. Ещхьыркъабзэу зыри хэткъым. Аращи, нэгъэсауэ Мусэ алейхьиссэлам и хъыбарыр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ пщӏэн хуейр. А псори зэхуэпхьэсыжу зэ уеплъыжын хуей. Зэхуэхьэсыжи зэ ухэплъэжи, мис итӏанэ Мусэ и хъыбарыр къыбгурыӏуэну. Е псалъэм и хьэтыркӏэ зы Къурӏэным зы аятым и дей кэффарэм теухуауэ пщылӏ щхьэхуит къэпщӏыжыну жери къокӏуэ. Нэгъуэщӏыпӏэ и дей уокӏуэри пщылӏ щхьэхуит къэпщӏыжыну, ауэ а щхьэхуит къэпщӏыжынур муслъымэну, муӏмину щытын хуейщ жери къокӏуэ. Иджы мис а тӏур зупхыжыну, хьэмэрэ щхьэхуэу тӏур къэпщтэну. Мис ари къыщыпщӏыр дапщэщ, мори мыри щыпщӏэм и дей. А хъэуаридж жыхуаӏэ хъэуариджхэр сыт нэхъ къызэрацӏыхур? Хъэуариджхэр езыгъэлейхьэра, диныр зыгъэткӏийхьэра? Ахэр нэхъыбэу сыт зытращӏыхьыр Къурӏэным иту? Нэхъ узыгъэшынэу, узыгъэгузавэу, жыхьэнэмэм ехьэлӏауэ, гьэзабым ехьэлӏауэ къэкӏуа аятхьэра зытращӏыхьыр я гупсысэкӏэр? Я псэлъэкӏэри ауэдэ, я дуней тетыкӏэри ауэдэ. Ауэ мыкӏэ нэгъуэщӏ зы гуп щыӏэ. А жэнэтым Алыхьым къызэрыпхуигъэгъунум, къыпхуищӏэнум, нэгъуэщӏыным теухуауэ абыхэм нэхъ тращӏыхьыр. Ар хэт? Нэхъ ялъагъу мурджиӏэ жыхуаӏэхэр. Зым ялъагъур а къызэрыпхуимыгъэгъунура зыгуэрхэр, мыдрейм ялъагъур къызэрыпхуигъэгъунура. Ауэ уэ сыт пщӏэн хуейр? Хуэдэ гупра узыхыхьэн хуейр? И кум дауэт узэритыну? Зэгъусэ здэпщӏыжын хуей а узыгъэшынэхэр икӏи узыгъэгушхуэхэр икӏи. Зэгъусэ здумыщӏыжу щытмэ, бетэмалу е мы гупым ухэхуэну, е модрей гупым ухэхуэну. Аращи, Къурӏэным зэ еплъыгъуэу уеплъын хуей къызэщӏэкъуауэ, ӏыхьэ-ӏыхьэу къызэпычауэ щымыту. Иджы мис а тхьэнэпцӏ жаӏэу Аллахь Тэхьэлэмрэ езыхэм я зэхуакум къыдагъэувахэр. Ахэр нэхъыбэу псэ зыӏут, хьэмэ зыӏумыт, абыи топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Псэ зыӏуту нэхъ жыӏэн хуейщ, жеӏэ щӏэныгъэлӏ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Гӏисэ алейхьиссэлам мис апхуэдэу ягъэувахэм ящыщщ. Ара? Акӏэ журтхэм я хъыбарым Гӏузейр жери къыхощ. Гӏузейр. Мис ар, мис абы ауэдэ бгъэдалъхьауэ. Мэлэӏичхэр ди зэхуаку дэтщ жызыӏэу, мис апхуэдэу зыгъэуваи щыӏэ, ар а Мэккэ дэсхэми ауэдэ гуэр яӏа. Мыкӏэ дыгъэ, мазэ, вагъуэ, сыт гуэрхэр щагъэувым и дей. Ахэр икӏи зэрыдыгъэм щхьэкӏэ, зэрывагъуэм щхьэ, зэрымазэм щхьэ, абы и закъуэтэкъым ар. Ахэр псэ зыхэт гуэру я гугъэт абыхэм. Псэ зыхэт гуэру, дыщэ цӏыхум хуэдэу къопсалъэу, нэгъуэщӏу, ауэ жыжьэ щыӏэу. Мис абы ипкъ иткӏэ ахэр икӏи мис а псэ зыӏут гуэр ди зэхуакум къыдогъэувэ жаӏэу. Мыдрейуэ а нывэ пхъэ нэгъуэщӏхэм къыхэщӏыкӏари, ари зэрынывэ къудейм щӏатэкъым, атӏэ ар икӏи мис а псэ зыӏутым и сурэт гуэрым, и теплъэ гуэрым ирагъэувауэ арат ар. Абы ипкъ иткӏэ тепсэлъыхьа дэ Ибн Кэсир и тхылъ Аль-Бидая уан-Нихаем тхьэнэпцӏхэр къызэрежьар, иужькӏэ я ӏуэху зэрыхъуар жытӏэр икӏи. Ар гъэщӏэгъуэн, иджыпсту зэдзэкӏауэ щыӏэ си гугъэщ а тхылъыр. Щэ, нтӏэ, феплъыж абы. Къурӏэным уеджэу щытмэ, Къурӏэным уеджэр къыбгурыӏуэну ухуейуэ щытмэ, а зэманым цӏыхухэм я псэукӏэр зэрыщытар пщӏэн хуей. Мис итӏанэ Къурӏэным итри къыщыбгурыӏуэну. Итӏанэ иджыстуи къэпхьу зыгуэр цӏыхум къащыгурыбгъэӏуэфынур. Ауэ къащыгурыбгъэӏуэфынури, дэ ди зэманым цӏыхухэм я псэукӏэри къыбгурыӏуэн хуей, ахэр псори зыупхыжын хуей. Адыгэхэм ди ӏуэхур тӏэкӏу зыгуэру ещхьу щытащ щытатэӏэ абыхэм. Уэратэӏэ абы теухуауэ дэлэл тхуэхъутэр. Адыгэхэм адыгэхэми зыкъыкӏэрагъэхуу щытакъым а Адрейхэм. Абыхэм апхуэдиз тхьэнэпцӏ яӏэу дэ зы закъуэ фӏэкӏа димыӏэу дауэ дызэрыхъунур жарикӏи, дэри дызэдгъэпэщауэ щыта куэд. Нтӏэ, ауэ псоми къащхьэщытыжыр хэт? Тхьэшхуэ, тхьэ, тхьэшхуэр къащхьэщытыжыр. Ауэ тхьэшхуэр щыӏэ, щыӏэ, щымыӏэ жиӏэм мис ауэдэт зэрыщытыр абыхэм я ӏуэху. Уеупщӏыпауэ щытмэ, зэщрэ ебубыдылӏэу щытмэ, Тхьэшхуэр псоми къащхьэщытщ, ауэ сыт а Тхьэшхуэм и цӏэкӏэ фщӏэр? Зыгуэр хуэфщӏэрэ, абы и хьэтыркӏэ зыгуэр влэжьрэ жыпӏэу щытмэ, зыри ящӏэтэкъым. Псори зыхуащӏэр хэтыт? Мыдрейуэ мис а тхьэнэпцӏ зыбжанэ яӏэт абы цӏэ зырыз яӏэу. Нтӏэ, мэзытхьэти, Зекӏуатхьэти, нэгъуэщӏти, нтӏэ, модрейр цӏэ къудейуэ щыӏурат. Абы ещхьыркъабзэу щыта Мэккэ дэсахэм я ӏуэхури. Дэ Ибн Кэсир жиӏар къытедгъэзэжынкъым, а кӏыхьлӏыхьу къыкӏуэцӏрыкӏа абы ар къызэрежьар, абыхэм я зэхэтыкӏэр жери. Ауэ мыбы ящӏар мы мэккэдэсхэм ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ щӏаӏэр цӏыхумрэ Алыхь Тэхьэлэмрэ Зэрагъапщэ, зэрагъэщхь. Абыжым икӏи мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэу хъуауэращ. Алыхь Тэхьэлэу пащтыхьу щыӏэм я пащтыхьыж, щӏэныгъэ нэгъэсауэ зыбгъэдэлъ, зи гущӏэгъум гъунапкъэ имыӏэ. А Тхьэшхуэр мыдрей цӏыхухэм ирагъэщхьа. Дауэдэу зэрагъэщхьа? Пащтыхь, къулыкъущӏэ нэгъуэщӏ щыӏэщ. Иджы абы занщӏэу убгъэдыхьэфкъым. Абы уи ӏуэху гуэр дигъэкӏын щхьа, уи ӏуэху гуэр къыпхуащӏэн щхьа, зыгуэр бгъэдэбгъэхьэжын хуей абы. Абы бгъэдыхьэ цӏыху щыӏэн хуей. Абы хэт нэхъ бгъэдыхьэфынур? Нэхъ гъунэгъуу бгъэдэт гуэр, абы дей щӏыхьэ щӏэкӏ гуэр зыщэрэ. Абы и къуэдзэми, нэгъуэщӏми, уэзирми, нэгъуэщӏми, мис апхуэдэ гуэр. Мис абы ирагъэщхьауэра Алыхь Тэхьэлам узэрыбгъэдэтын хуей щӏыкӏэр. Ауэ Алыхь Тэхьэлэмрэ абырэ Шурэ лъэсрэ я зэхуаку, уафэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуаку дэлъымрэ нэхъыбэж дэлъщ. Цӏыху къызэрыгуэкӏыр, къулыкъущӏэми, пащтыхьми, нэгъуэщӏми, ахэр хуэныкъуэ абы, мис а я зэхуаку зыгуэр къыдэтыным. Езыхэр хуэныкъуэу щытщ, мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэмрэ езыхэмрэ я зэхуаку зыгуэр къыдэлъыныр, къыдэтыныр. Щӏыхуэныкъуэр сыт? Щытмэ, цӏыхум ящӏэри я зэхэтыкӏэри ящӏэкъым абыхэм. Къызэращӏэр дауэдэу? Къагъунэгъуу къыбгъэдэтхэм зэрабгъэдалъхьэжым хуэдэу ящӏурэ ар зы. Етӏуанэрауэ, ахэм зыгуэр бгъэдыхьу я гур щабэ къимыщӏу, мыуэдэм зыгуэр хуэщӏэн хуей, мыуэдэм и ӏуэху гуэр дэгъэкӏын хуей жиӏэу моуэ и гур нэхъ къимыгъэлэлауэ, нэхъ щабэ къимыщӏауэ зыми зыри хуамыщӏэнкӏэри хъуну. Аращи, ауэдэу къэзыгъэлэлэн гуэр хуей а зэхуакум къыдэуву. Ар зы. Итӏанэ а зэхуакум дэувауэ абы дэтыр, абыхэм я деж щӏыхьэфыр. А езы пащтыхь дыдэр абыхэм зыгуэркӏэ къащыгугъыу щытынкӏэри хъуну, зыгуэркӏэ къащышынэу щытынкӏэри хъуну, я ӏуэхур димыгъэкӏыу щытмэ, мохьэри зэран хуэхъужынкӏэри хъуну. Ауэдэу щыт-тӏэ. Аращи, зы тхьэмыщкӏэм нэгъуэщӏ тхьэмыщкӏэ елъэӏура? Ауэдэу цӏыхум я зэхэтыкӏэр, ауэ Алыхь Тэхьэлэр-щэ? Алыхь Тэхьэлэр нэгъуэщӏ, Алыхь Тэхьэлэм и щӏэныгъэр сытми лъоӏэс, ӏуэху щэхуми, ӏуэху нахуэми, зыгуэрым зыгуэр лъигъэӏэсыжын хуейкъым абы къекӏуэкӏым теухуауэ. Мыра къекӏуэкӏыр, мыра зэрыщытыр жиӏэу, и гущӏэгъум теухуауэ, гущӏэгъу зыщӏым я нэхъ гущӏэгъущӏ, жумартагъ теухуауи ара, аращи, зыми хуэныкъуэкъым ар зыгуэрым абы гущӏэгъу хуригъэщӏыну, зэщӏ зыгуэру бгъэдилъхьэну. Аращи, щӏэн хуейр сыт? Щӏэн хуейр сыт? Щӏэн хуейр уэ езым занщӏэу зыри уи зэхуакум къыдомыгъэувэу Алыхь Тэхьэлэм зыхуэбгъэзэн хуейуэра, Алыхь Тэхьэлэм ӏуэхур бгъэдэлъхьэн хуейуэра, итӏанэ къыщыпхуищӏэнур. Модрейм хуэдэу пщӏымэ къыпхуищӏэнукъым. Къыпхуищӏауэ угугъэжми къыпхуищӏакъым, атӏэ къуищӏауэра зыгуэр. Зыгуэр уи зэхуаку дэбгъэувэрэ зыгуэр къохъулӏэу щытмэ, ар къыщӏохъулӏар Алыхь Тэхьэлэм абыкӏэ уигъэунэхура? Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, уигъэунэхъуу ара? Умыщӏэххэу зыгуэр дэкӏынкӏэрэ хъуну, гуэныхь гуэр блэжьу е мыхъун гуэр блэжьу. Иджы мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэр япэм щыӏам и закъуэкъым, жеӏэ Ибн Кэфир. Ноби щхьэусыгъуэ ар ящӏри Алыхь Тэхьэлэмрэ езыхьэмрэ я зэхуаку зыгуэрхэр дагъэувэ. Ноби ауэдэ гуэр щыӏэ жыпӏэу щытмэ, ноби ауэдэ гуэр щыӏэ. Япэм мис апхуэдэу зыгуэрхэр, цӏэ гуэрхэр къагупсысурэ дагъэувэу щыта, нобэ нэгъуэщӏ цӏэ гуэрхэр къагупсысурэ дагъэувэ. Щыӏэ ауэдэ? Чыристэнхэракъым дэ зи гугъу тщӏыр, атӏэ мычыристэнхэра, муслъымэнхэра дэ зи гугъу тщӏыр? Муслъымэнхэм мис апхуэдэу ӏуэхур абы нагъэса. Я зэхуакум зыгуэр къыдагъэуву. Нтӏэ, мис ар абы хуэмурэ хуокӏуэж. Дэ мыхэр ди зэхуакум къыдэдгъэувэм къикӏыр дэ мыбыхэм дахуэлажьэуракъым, е дащыгугъыуракъым, е дащышынуракъым, нэгъуэщӏым жаӏэу, ар дыдэр жаӏэ, мобыхэм жаӏэу щыта. Ауэ хуэмурэ Алыхь Тэхьэлэм къахуимыдэ дыдэм хуокӏуэж ар. Абыхэм Жаӏэм фӏэкӏ имыӏэу ягъэзащӏэу, абыхэм яфӏэфӏыр яфӏэфӏу, абыхэм хьэлэл ящӏыр ягъэхьэлэлу, хьэрэм ящӏыр ягъэхьэрэму, абы хуокӏуэж. Ат-тэуэссул, аль-уэсилэ жаӏэу зэхэфха псалъэ? Хьэмэрэ иуха фи? Зыхуэфщӏыжа мыстхэр? Дакъикъитху диӏэж дэ иджыри. Дакъикъитхукӏэ къызэӏуфхыж тӏэкӏу. А? Ат-тэуэссулыр Аллахьым гъунэгъу зыхуэпщӏынра Зы ӏэмал гуэрхэр къэбгъэсэбэпурэ, Аллахь Тэхьэлэмрэ уэрэ уи зэхуакум зыгуэр дыбогъэувэри гъунэгъу зыхубощӏ. Ара жытӏэ дыдэр ара апщыгъуэм щытмэ. Ауэ езы Аллахь Тэхьэлэм идауэ зыгуэрхэр щыӏэу къыщӏокӏ. Мис мыр къыдэгъэувэ, жеӏэ Аллахь Тэхьэлэм. Уэрэ сэрэ ди зэхуакум мис мыр къыдэгъэуви, арэзы сыпхуэхъунущ, жери къыбжеӏэ. Щыӏэу къыщӏокӏ апхуэдэ гуэр. А? А? Нтӏэ, щыӏэу къыщӏокӏ апхуэдэ гуэр. Ауэ щыӏэр сыт? Щыӏэр езы Аллахь Тэхьэлэр арэзы техъуэжауэ, езым фӏэфӏу мис апхуэдэ ӏуэхугъуэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ къыхощ. Сэ гъунэгъу зыкъысхуэпщӏыну ухуейуэ щытмэ, ӏэмал къэбгъэсэбэпынухэм ящыщщ укъыщызэлъэӏукӏэ, дугьэ щыпщӏкӏэ, Сэ си цӏэхэр, си сыфэтхэр хэгъэувэ дугьэми, мис ахэр жыпӏэу щытмэ, уи дугьэ нэхъ къыпӏысхынущ, жери къокӏуэ. Мис ар ӏэмал къэбгъэсэбэпхэм ящыщщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Я Аллахь, уэ угущӏэгъущӏщи, гущӏэгъу къысхуэщӏ. Я Аллахь, уэ гуэныхьыр богъэгъури, си гуэныхьыр къысхуэгъэгъу. Жыбори мис ауэдэ гуэру Аллахь Тэхьэлэм уолъэӏу, Уалиллахи аль-асмаӏул хьусна фэдгӏуху биха, Аллахь Тэхьэлэм цӏэ дахэхэр иӏэщи, абыхьэмкӏэ фелъэӏу, жиӏэ, мис ара къикӏыр, мис а цӏэхэр къэбгъэсэбэпурэ Аллахь Тэхьэлэм фелъэӏу. Пегъэмбари алейхи сэлату уэсселам ауэдэу лъаӏуэу щыта, Я хьэйю я къэйюм, бирахьмэтикэ астагъиф, жиӏэу щыта, зыгуэр гузэвэгъуэ гуэр къыкъуэкӏауэ щытмэ. Я Хьэйю я Къэйюм, ар Аллахь Тэхьэлэм и цӏэхэм ящыщщ Хьэйри Къэйюмри икӏи. Ар бирахьмэтикэ жерикӏи и сыфэтхэм щыщ къегъэсэбэп. Нэгъуэщӏу сыт ӏэмалу щыӏэр? Уи зэхуаку дэбгъэувэ хъуну сыт? Уи зэхуаку дэбгъэувэ хъунур уи ӏуэхуфӏхэр дэбгъэувэ хъуну. Я Аллахь, сэ мыуэдэ ӏуэхуфӏ уи цӏэкӏэ злэжьаси, Абы и хьэтыркӏэ, Я Аллахь, мыр къысхуэщӏэ, е Я Аллахь, мыбы сыкъегъэл, мыр сщхьэщых. Жыпӏэу щытмэ, уи зэхуаку зыгуэр дэбгъэува хъурэ? Мэхъу. Ауэ ар Аллахь Тэхьэлэм езым игъэувауэ, къыпхуидауэ апхуэдэу щыт. Бгъуэнщӏагъым щӏиубыдауэ щыта лӏищым я хъыбарыр фощӏэ псоми. Мис ар абы къызэрыщӏэкӏыжауэ щытар, мис апхуэдэ гуэру. Зыр и адэ-анэм дахэу зэрыбгъэдэтам и хьэтыркӏэ, Я Аллахь, ар уи цӏэкӏэ злэжьауэ щытмэ, мы гузэвэгъуэр тщхьэщых, жери лъэӏуа. Адрейм сыт и къыхигъэщар? А? Нтӏэ, и щӏыхь теухуауэ уи цӏэкӏэ сэ къэзгъэнащ а ӏуэхур икӏи, Я Аллахь, тщхьэщых, жери лъэӏуа. Ещанэр? А? Ещанэр цӏыху игъэлэжьэну Къищтэри, игъэлэжьам лэжьапщӏэ къимыщтэу ежьэжауэ щыта. Къигъанэри. А къигъэнар мыдрейм абы ейщи, згъэлэжьэнщ, жери зыщӏыпӏэ хилъхьэри игъэбэгъуа. Мобы зэман игу къэкӏыжри, тӏэкӏу и ӏуэхур гугъу хъуа хъунти, къигъэзэжа мобы, пщӏэжрэ, тӏэкӏу зыгуэр тӏэкӏу къэзлэжьауэ щытат абдей, къэнауэ щытат, жери къыщигъэзэжым, Мис къэнар жерикӏи, мылъкушхуэ къригъэлъэгъуа, бэгъуауэ. Арати, укъысщыдыхьэшхыу ара, жиӏа, сэ джэгуакӏуэ сыкъэкӏуакъым. Мыр ууейщ, жерикӏи, нтӏэ сысеймэ, къызощтэж, жерикӏи, къищтэжри ежьэжащ. Мис ар, Алыхь Тэхьэлэ, уэ уи цӏэкӏэ злэжьами, я Алыхь, мыр сщхьэщых, жери лъаӏуэри, къыхуищӏащ, жери. Мис ар абы щыщщ. Иужь дыдэу сыт нэхъ къыхэщыр? Цӏыхуфӏ, уэ езым, уэ езыми дугьэ бощӏ, ауэ ӏуэху гуэрхэр къыкъуокӏ, сэ щы зыгуэрым сыбгъэдыхьэнт, Алыхь Тэхьэлэм нэхъ бгъэдэт, нэхъ цӏыху къабзэ гуэри, абы и дугьэ езгъэщӏынт жыбоӏэ. Дугьэ схуэщӏ жыбори икӏи уолъэӏу зыгуэру. Ухуит абыкӏэ? Бгъэлъэӏуэну ухуит нэгъуэщӏ? А? Хьэмэрэ ар мобы хиубыдэрэ мыхъунум? Ухуитщ. Уэ ухуитщ, ауэ модрейм, модрей дауэ абы зэрыхущытын хуейр? Уей тщӏынтэм, жиӏэну. Хьэмэ дауэдэ? А? Модрейм-тӏэ и щхьэ хуигъэфэщэжыну хуиткъым. Ар уэ хубогъэфащэ, цӏыхуфӏщ, цӏыху къабзэщ, жыбори, ауэ езым къысхуагъэфэщащ, жиӏэу занщӏэу нтӏэ къищтэну къекӏукъым ар. Имам Малик, рахьимахуллах, ауэдэ дугьэ тхуэщӏ, жаӏэу елъэӏухэти, къэгубжьт, жаӏэ, мыхьэм ди бегъымбар я гугъэщ, мыбыхьэм жиӏэт. Аращи, цӏыхум езым ар и щхьэ хуихьыжынукъым, ауэ дауэдэу мыхъуауэ щытмикӏи, щыӏэщ ар, абы лъабжьэ иӏэ, къыпхуагъэфэщами уэ дугьэ пщӏымэ хъарзынэ, уэ ахэм зэрагугъэм хуэдэу ущымытми, дяпэкӏэ ауэдэу нэхъ ущытыну абы къыхуреджэ абы араӏэ, ауэдэфэ къыщаплъакӏэ, абы ухуэфэщэжу щытын хуей. Мыбы къызаплъа фэм сыхуэфэщэжу сыщытынщ, жиӏэу цӏыхур нэхъ зихъуэжынкӏэри хъуну. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, и хъыбархэм щыщщ ар махуэ гуэрым блэкӏти, щӏалэ цӏыкӏухэр мыкӏэ щысхьэти, мыр жиӏащ, тепсэлъыхьурат имамым. Жэщым модиз нэмэз ещӏ, модиз Къурӏэным щыщ модизи трелъхьэ. Жаӏэу тепсэлъыхьхэт. Ар зэхиха. Арати, сэ сымыщӏэ гуэркӏэ цӏыхухэр къыстепсэлъыхьыну сыхуейкъым, жери акӏэ ар зыхилъхьащ имамым. Аращи, мис абы и лъэныкъуэкӏи ӏуэхум уеплъ мэхъу. Ара абдежым де дыкъызытеувыӏэн, Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхар, фэри псапэ Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Уэ сэллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил гьалэмин.